Saqqarsioriajaarput. Tassaana kingusinnersua. Tittaraluartumik. Saqqarsioriajaartugut immaqa 5 minutter. Good morning. Inuinnarput. Yes. Inuit, klarmanna. Hey. 2 timer qaangiummat sulerpit? Atini. Aterpugut. Kiisami piviusunngorpisi. Piviusunngorpisi. Ila. Tamaani timersuuserluta sussaajunnaartaraminngooq. Pissanganaq, nuannerunaq. Taqqama sitaaninnaq 34 kiappoq, 35. Taava seqinniserlugu 45. Hej. Isiginnaarluarisi. ATV-mut utaqqivoq. Pissanganaq. Neriunnaq kiisami. Kingullermik utaqqilussinnarnikuugatta. Massakkut Kertiaraq appipparput neriunneq. Neriunneq pia. Uunga utaqqerujoorpugut. Aallertussuusut takkutinnginnami. Biili saneqquttut qiviarluta kiisaas qiviassaarpugut. Uagut tassunga toraarsinerluttaarpasinnermut. Massakkut lokalit taakku oqaloqatigeqqinnaaraluarpugut. Qanormi pisoqarniarsimava. Yes. Kiisami aatikkatta. Pussiaqqat. Ittoqilluta. Qallunaajuneraangaat naamik norskiupput. Naluni. Missaaqan timmiapajuk. Hotelikutsinnut aamma aallerput, Lakajamut. Hej. Ulikkaalerpugut. Nunat timaani kiisami aallaratta. Ussiluusannermut qasunaq. Niuut inissaqanngillat annermut. Maqaakanna. Saneqqukkatsinni kisianni naammalli. Pissatsinnga puuppugut. Hej. Qamunga. Qamunnartitaavugut. Hej. Saakiat. Pikkorissaqqaarnerpaatigut. Ajuku pikkorissaassuugut, aamma ajuku. Silaassussarpassuit. Suustaangatta inatsit sinaakkutit akueralugit. Akisussaaffillu nammineq tigullutigu. Akisussaasuunnarluta. Qanortarfigiarput. Qanortarfigiarput. Hej, aamma makku. Ilaa arfiinnermut. Uunga qangat naammassigatta. Soorunami anortarfik pulaaqqaalaarparput. Sitami aamma makku. Hej. Maani nunat timaaniippugut. Assorsuaraiskiappoq. Seqinniserluta 43. Hej. Piareersimavugut. Trænerpaatigut. Orneruluussivat. Orneruluussivat, orneruluussivat. Hej. Piareerpugut, pisivugut, ukua 250, 250 lira. Taava 1000 liraarpugut. Orningajak. Piareerpugut. Oh, yes. Tuniniarpugut. Pinngitsooratunga tussagatsigit. Taava imaattussuaatimaa. Orinneq. Aqqutaani. Aqqutaani filmilioqqusaanngivikkat unilaarnitsinnartaatigut. Unilaarsinnaassuunersugut. Nuanneruna. Illit una qanoq ittumik nasartutit? Una Qanoq. Qanoq inersimasunngortut angigigamigit. Isimi suli mukulaakkavit. Jaappugut. Hihi. Misiliartoqaagut. Hej. Aamma rockerpassuit test driveriartorpugut, tassa misilitikkiartorpugut nammineq ingerlassinnaanerlugit. Aamma una misilitittarfiat aajuna aamma uku qaatigut. Taamaappat tassa nammineq aquttulernata ingerlarsoriaannanngussuugut. Arlaatigut misilissimussigit nammineq issasereertoqarsinnaagassiuk imaattuusussaapput sameraat. Quarteqaarissutit. Taava bandanamik nassartoqarsinnaavoq. Kortimik akiliilluni. Pisiamut ataatsimut 100 liramik akisuneruvoq. 14 kroner. Kontantinut uunga nassaratta. Akisumut pisinnaatut iluatsitsivoq. Hej. Aamma mutussarpassuugut. Una pissangasoq assut. Come on. My friend, can you stand there? Ikunngangooq takutitsilerpoq. Hej. Qanoq iliugassaanersut. Hej. Sir, when we start in the driving, you all the time look your front. Don't look here, don't look backside. Please don't talk each other. You know why? If something happens, you get very fast reaction. That's why. When you see two person, please don't hold here. You lose your finger. You can hold here or you can be belly. This quad is turn right, it's gonna be starting. Right side is gas, the left side is brake. That's it. Right, brake. That's it. Automatic. Everybody understand? Yes. That's good. Hey. Bak orada. İlk önce bu sıra iki sıra mı? Evet abi, şu iki sıra. The first one this. Let's go. Second. Hej. Mutussavut. Abi burada bir maske var ha. Hej. Illuanni siulliussuit. Saarliussuit. Qanoq iluarisuujuk? Abi. Hej. Aamma tassa qernertut. Kappasuit. Ana, ani. Nuanneq. Ilassavaammakku. Hej. Kapat orada, kapat, kapat. Apuukkallarpugut. You have 20 minutes break time here. You can buy your drink. If you want, you can swim. But after 20 minutes, we dry back again. But here is information place. Here is you can sit. You understand me? Not here. There. Thank you so much, everything. Good. Hej. Sissaajunnaarluta, nuan. Alunngua. Hello. Siaartuun. Tamussilaarluni. Sun. Ii. Aajuna qooserfissaq issiaarfigisinnaasarpoq. Taqisaang nalunniarutta aamma. Esra, bakıyorum buraya. Qivi, sussaangiu. Nuan. Tapalaarunarpugut soorunami. Pinnerpaat. Aasorpumut. Naatiorpumut sodavand. 20 minut pausilaarput ingerlaqqittussaagatta. Kangan kuum naluttoqarsinnaagaluarpoq kisianni. Sukkuerutinginnerusimatik ukua isumaginnarpugut. Iam. Ai. Piumi. Yes. Aallaqqitaqaagut. Uanga aajuku. Aajukua. Aa. Nå. Juan. Ii. Takuliu. Aallaqqitaqaagut. Naammassipasippugut. Hej. Hej. Qanga tunun pigavit? Aa, qangali, aa. Ii, nuann. Aliikkutaavoq ila. Qujanarpoq marlunngorsimanngitsugut maalla assili. Maattumia. Naammassivugut. Susaajunnaarmagit kisianni aliikkutaavoq. Suli ippaqqinnarput. Taava Tasiilami amerlaatilerpugut. Assit aatsaannguaq pisiarisinnaanngillat marluulluta assivut. Immikkoortut tamatta taavalu videotai 50 euromut. 1600 lire. Kueriinnarpoq pigerusunneq. Ajunngilaq. Nuann. Siliaritta. Periuiaq. Uissittaaleraluan. Amerlaatippugut. Ilaasorpassuit. Tualaannaaviuvugut. Kisianni nuannisarpoq. Aalliveeriaannanngorpoq. Pisiguttali. Ei. Taava, taava. Paasigut. Una Queenikkut. Qamuuna saneqquttussaavugut. Sweet. Ei. Ana Queen. Huhu. Utaqqisitsilluta. Una ikileqqaarakku iluatsippoq. Taamaalilluta filmitaa assitaa pilaaraavut atorteri qimannikuugakku kisianni pisinialaarlunga. 3 timer pigissuaq. Qiasuataarlunga sukkulaatuullutalu energiituulluta imertuulluta. Peruulluta. Ei, naajartuleqaamut. Marluulluta. Atisaleraluaratta allani. Taakkununnga taarsiinneqaat. Assila taqqama 40 kiap. Isumataa ilanngullunga saaliaas. Kiamunniarpugunaas. Arfineq-pingasunut tanneq qulinngortoq. Neriartuleqaaq. Ima pisiassarsiutaa arlaannik. Tortoruna. Ullumi sissaajunnaarnikuugatsigit. Uanga aajuku. Hej. Saaluallan. Hej. Assaannu. Ingisoruj. Mata. Qaa. Nippi. Niaqorasuli uumassaaq sapaatip akunneq. Suu. Qivi parkerertarami filmiliorniaruttorlugu. Saaluallammi missaartoq. Saaluallak. Kakilakkimma qallunaatut. Aqqutaani parusilaarluni sutuluppa? Ilama. Granat. Granat ipalitigut. Uanga pomegranate taasari paatsuerutippasikki. Uuma sanaavi mamarsuarami. Tassa taassuma sanaava tertinnikuunngipput. Annaasiutikki ippoq. Ilanngullugit ipaajarsimanngilakka. Kiappoq, isumatak. Tassaana uanga nerinnginnami pistertunga. Mama, kiassuarmi imertariaqarnermi, sukkulersortariaqarnermi taanerpaat ilaanni makku. Taamaammat innersuunnarujussuarput. Siusit naatitamingaannersut. Aamma inigaalluartassallugu. Inuunerissaarneq. Maannaasarneq naarsuani. Qaammat naarsuaqara. Kammagunaat sulappupput. Hi, Karina. Everything good? Coming Alanya, get very nice food. And, yes. Anna Queen, very nice service. Koyana. Koyana. Turkish. Turkish. Nuan. Maanngaanniit imermik tunivaatigut. Nerilerutagooq Fanta aamma aggiutissuaat ilikkaraatigut. Taannarsua mamartaq aliikkutaa ikuas. Halal service. Velbekomme. Mange tak. Åh, qiviustekkissaa affaq. Hanne immussuali. Diana steak. Uanga filet mignon. Takanna. Kammatta taannguaq eqqatsinniit aperivaa amaarpit. Takuleraa Vivi inisungarsuani taava nungukkai flaskiluit. Aperippallappaa amaarpit. Mamaq. Fantami puigoraatinik qinugami aperivaanga soorunami imigassartortanngitsoq. Eqqaamagamiunngooq imigassartornikkaarujuusunga. Pilluariilittunga imigassartussananga. Iluaq. Kinguleraasartakkagut. Uanga kaffisulertunga. Hi, hi. Nereerluta, issiangaatsiareerluta. Una erinarsuutaaginnartorlu, imermut malugisimaalertorlu, imertavugut. Taamalu Fanta tungaanut mikeq, imeq pisuutippara. Yes. Una waterparkimi misilinnatigu. Uffa naluttalernikuusutit. Aamma pikkunarpusikkami. Ila. Ila. Sisuartaavik. Suu. Ai. Sisusarfiilu mikillutik. Kisianni tassa. Inuunerup ilaanni angisuunik misiliissuugut. Siunissami. Tarnittut tassani massakkumi siumut pisut tamarmik siunissamiimmata. Suu. Masinaas juleferie. Pam, pam, pam. Una aamma oqi. Hanniun ullumi ippassaq saneqqullugu. Aperisuni ammasarpoq. Oqarpunga aap. Qanoq misigivit qulinngortoq? Taavunga aallarlutit. Misigivoq aas. Kiatinik misissuerugaluarpugut. Naluarput suli allanik iluallassaqarnerlu. Orseriartoqqaalaartugut. Ullumikkut kiassiornermut Nerisaqarpiaratalu orsuurukkatta. Sutaaramiuna. Naleqqaaratta, avaleqqaaratta. Suu, puttaquserlusi avaleqqaaravit. Takoqqaagatta. Nalulluta isiginnaarujoornikuugatta imanaqqani ivikka akornanni neriluppaserujoortoq taamaat. Uanga. Uanga, marluulluta. Qasseqataarpugut feriami. Ila, ullormi qasseq. Immaqa karsi pingasut. Immaqa ikippat. Ila. Immaqa karsi qulit. Suu. Aap, bye. Pisiniarfileritta aatsaannguaq saneqqillunilu apersuinnartorsiummata. Hey, where you from? Where you from? Uanga akunnittuunngilanga. Antarktisimi. Aa? Sorry, akunnittuunngilanga ila. Antarctica. Ja. Sutunngoruna oqalunnersunga oorillugu atornerit paasiniaannarlunga aperisut. Nalinginnaannersuaq ikiortilluni immaqa pasittalerluni. Qattunnartarnermik misissuilaaraanni, brother, where you from? Where you from? This is for you. This one's for you, my sister. In your ass. Isikkaninngortoq apeqaat. Nipaqanngillariarlutik. Kinama uani susinikuugit? Ha? Uani maa kina susinikuugit? Moqoniitiga soqaluttukkat. Uani pisinikuuaa. Pissaaneq, pissanganaq, uani. Tupinnartorujorujummik misigisaqaratta Alaniami, taanna taaralaqqinnaannguaq. Uani pisiniarfeeqqami. Tassaana pisiniarfeeqqat arlaatigut eqqaanni pilluni. Hey, brother, taanna eqqaarakkat. Hey, this one's for you. Where you from? Where you from? Taava, taamatut oqaluussinnaaviginiarsarisarami. Misissuiniarlunga qinngarnartorujuugami. Aatsaat imaluunniit maaniittalerninni siullerpaat ilaanni taamaattumik pisiniarfeeqqami oqaluunneqarnata eqqisseqqinnaartumik misissuititaarujoortumik. Tupiin. Taava misigivugut massakkut eqqissineq nassaaralugu taamaammat assorsuaq qiasunnguuga taama. Nuut. Eqqumiik aali, aali Alaniami. Aali maani. Sunanngoruna. Tikikkattali maani pisiniartuaannaratta. Sunrise, Monster. Akikinnersiorpata. Nungussimavanga. Ja. Ullumikkut siorpornerput naggasilaarlugu trænerutissatsinnik pisiortoratta. Aha. Assigiinnik, assigiittaarniarpugut. Taava. Oh, yes. Ullormi sammisaqaatinnermut nerisakillutalu pullaatalaarpugut. Kiissuarlugaasi. Angerlajaalaaginnarpugut maani eqqissimaarluta sukujuttoriorluta. Perujorniarluta. Aqagu nalussuugut, nalunngikkaluarlugu suniarnerluta. Ulloqeqqasinnarujussuarput. Qujanarsinnaassi. Hanniun tamataarutereeramik uffarniarluni. Isumutangaarit taamaalisaratta. Nå, qujanaq. Takuss.